kindly restore the state of Jammu and Kashmir. Which was wada az to diwan ki Hindustan ek behtareen se behtareen wakil karo kis as ton yetnas asun to az varian kathan hun jawab kodnuk jawab chu Hindustan kis qayatas Hindustan kis wazir azmas Hindustan kis home ministers Hindustan kis sarkaras ki Jammu Kashmir ik luk chu yachan ki taman gais ak pani sarkar asin taman gais ak pani pehchan asin yus riyasat zat vari pran ys yus bejum che kalam tayi 5 August 2019 don hissan maz tab goda karius hiss pad banawan UT as karius wapas aaj se sari luk yetnas em mujub amit taki Altaf Bukhari watayi tehaz ye awaz wazir azam Hindustan ki askar has pani state bahal yes to what ton Prime Minister Saab, this is your promise. This is the promise of the Home Minister of India. Kindly restore the state of Jammu and Kashmir as it existed on the date of 5th August 2019. Ach me March 2020 daya aksu siyasi qayadat yem ahad kur ki na is wano lukan panyan pose. Is wano na ka sunar yem saitin jazbaat bhi badan. یم سن سن قبرستان بھی برنین زلچ نوجوان کر قبرن ہند بوز کیا گو حاصل اس سارنین چھ مانن کہ جموں کشمیر تقدیر چھ ہندوستان ست یہ 27 مز وقت تت لیڈرشپس سہ ہیکہ فیصلہ کرت اخ ملک یا بیاکھ ملک مگر یل تم فیصلہ کور تم پتن سون تقدیر ہندوستان ست یہ کیسا اس تکلیف سدیت ہندوستان مگر تمیک اگر حل سہ ہندوستان نش اس لیے چھس بہ سارن گزارش کران کہ یمن لیڈرن ہندین کتن مز یو یم لیڈر یمن نو اس کرو یہ تہ اس کرو ہو آج چھس بہ یژھان تہ اکھ کتھ بھی ونن مے چھ پتہ تہ کس محبت چھ 370 تہ 35 ست یتھ جماعت تہ چھ تھی محبت یتھ جماعت سن لیڈرشپ تہ چھ تھی محبت مگر اس نہ ہیکو نی أنِتھ کیا سپریم کورٹس مز کیا خالی سپریم کورٹ دت بہت وعدہ آز تہ دیوان کہ ہندوستان ایک بہترین سے بہترین وکیل کرو اس پین کروڑ پت روپیہ تمن دن کرو پیروی سپریم کورٹس مز کیا کیس سدا سٹرانگ انو تہند خطر 370 تہ 35 وکیلن ہند ذریعہ سپریم کورٹ مز واپس مگر نہ ہیکو نا کن الیکشن کے ذریعہ نہ یہ کی فریب تم فریبی تم دھوکہ باز یم یہ ونان تمو ونو رات DDC الیکشن مز اس ترو ووٹ اس انو 370 اون کا امن نہ شرم یوان خیر بہ چھس نہ آز یژھان پام سیاست کرن کی